minta keterangannya terkait dengan tumbangnya pohon yang di Jalan Pantura sini, Pak. Ya. Seperti apa, Pak, kronologisnya? Iya, tadi sekitar jam 1 lebih terjadi hujan yang sangat lebat disertai dengan angin yang sangat kencang Iya. dan mengakibatkan beberapa pohon di sekitar Jalan Pantura ini roboh. Iya. Ada beberapa pohon yang mengakibatkan kemacetan di sepanjang Jalan Pantura yang khususnya dari arah timur. Iya. Dari arah timur ke barat. Dari itu kami menghubungi dari BPBD Kabupaten Pemalang serta Polres Pemalang melalui lantas, jadi kami kita lanjuti dengan mereka agar bisa bersinergi untuk mengatasi adanya musibah ini. Iya. Alhamdulillah ini sudah selesai dilaksanakan pemotongan pohon sehingga sudah tidak mengganggu arus lalu lintas di sepanjang Pantura ini. Demikian. Dalam tumbangnya pohon ini ada makan korban nggak, Pak? Ya, alhamdulillah tidak makan korban pada saat roboh, tidak ada kendaraan yang lewat dan sehingga tidak mengakibatkan kerugian khususnya korban. Iya. Demikian, kami dibantu warga sekitar mengeksekusi pohon-pohon yang roboh ini sehingga sudah tertib kembali sebelum. Oke, terima kasih Pak Kades atas informasi dan wawancaranya. Matur suwun.